Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ila hadrati abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa awliya'il arifin wal musannifin wa jamil malaikatil muqarrabin husan ila sayyidina Syamdul Qadir al-Jilani wa Syahbil Hasan al-Syadili wa Syaimuddin al-Nawawi wa Syabi Abdillah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli wa aimatil arba'ati radhiyallahu anhum wa ila hadrati Syekh Jamaluddin Jumadil Kubra wa ila hadrati Kanjeng Sunan Giri Kanjeng Sunan Bonang wa ila hadrati Kanjeng Sunan Ampel wa khususan khasa ila hadrati Syekhina hadrati Syekh Muhammad Hashim Asy'ari wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa jami'i masyayikhina fi mahadbiran khususan khasa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Umar bin Ahmad Baraja nafa'ana Allah bi ulumihi wa amada alaina bi asrarihi wa bi barakati fid dharain amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amada alaina bi asrarihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halimatu wa Zubaidatu wal khatimatu muti'ah. Halimatu utawi iki iku ai hadhihi halimatu utawi iki iku nerangake Halimah wa Zubaidatu lan Zubaidah wal khatimatu lan pembantu muti'atu rupane muti'ah. Halimatu utawi Halimah iku bintun anak wadon adibatun kang anduweni tata krama. Yuhibbu demen ha ing Halimah sapa abuha bapake Halimah wa ummuha lan ibuke Halimah wa jami'u sadiqatiha lan sakabehane pira-pira koncone Halimah. Nah, di sini tokoh yang pertama bernama Halimah, seorang anak yang beradab, berbudi pekerti, bertata krama tinggi. Nah, sehingga ayahnya, ibunya, dan semua teman-temannya mencintainya. Karena apa? Ya karena Halimah anak yang beradab, beretika, dan baik budi pekertinya. Jadi kunci dicintai adalah adab yang baik. Walahalan iku tetep keduwene Halimah ukhtun utawi dulur wadon tudaa kang den undang kang den panggil sapa ukhtun den panggil Zubaidata ing aran Zubaidah. Jadi Halimah ini punya saudara perempuan namanya Zubaidah. Walakinnaha tetapi ni Zubaidah iku sayyiatul akhlaqi kang elek budi pekertine. Tapi Zubaidah ini kebalikannya Halimah yang berbudi pekerti tinggi. Zubaidah ini berperilaku jelek, tata krama etikanya jelek. Wa kadzalika lan krana mengkono sayyiatul akhlaq karena dia berbudi pekerti buruk yakrohu benci gething ha ing Zubaidah sapa waliduha wong tuwa lorone alias bapake sapa waliduha bapake Zubaidah wa walidatuha lan ibuke Zubaidah wa kullu man lan saben-saben wong ya'rifu kang kenal sapa man ha ing Zubaidah. Nah, karena sikapnya Zubaidah, akhlaknya yang tidak baik ini, sehingga bapak ibunya sendiri itu tidak senang sama dia. Dan juga setiap orang yang kenal dengan Zubaidah ini tidak suka dengan Zubaidah. Sekali lagi, ini hanya contoh ya, nama kalau kebetulan ada yang namanya Zubaidah, mohon maaf, ini hanya sekedar contoh.
Wa kanat lan ono apa kelakuan, sya'an titik tiga iku tastaghilu sibuk fi baitihima ing dalem omahe Halimah lan Zubaidah, di rumahnya Halimah lan Zubaidah sapa khadimatun pembantu. Dan di rumah mereka berdua, rumahnya Halimah dan Zubaidah ini ada seorang pembantu, ismuha kang utawi jenenge arane khadimah iku muti'ah. Nah, mereka punya pembantu namanya muti'ah. Turafiku kang ngonconi menemani sapa muti'ah huma ing karone Zubaidah lan Halimah idza dhahabata ing dalem nalikane budalan sapa Halimah lan Zubaidah ilal madrasati maring sekolah. Jadi muti'ah ini selalu menemani mereka berdua kalau berangkat sekolah, ditemani. Wa idza raja'at lan ing dalem nalikane bali sapa Halimah lan Zubaidah minha saking madrasah, bukan hanya berangkatnya, pulangnya pun ya dijemput, ditemani sama muti'ah. Wahia hale utawi muti'ah iku tuhibbu demen sapa muti'ah Halimata ing Halimah kasiron kelawan akeh. Nah, Halimah muti'ah ini, pembantu ini sangat mencintai Halimah. Li'annaha krana sak temene Halimah iku tu'amilu nyerawungi itu berteman atau membarengi berinteraksi. Iku tu'amilu berinteraksi sapa Halimah ha ing muti'ah muamalatan kelawan interaksi, kelawan hubungan hasanatan kang baik apa muamalah. Jadi muti'ah ini, sang pembantu ini sangat sayang terhadap Halimah. Kenapa? Karena Halimah ini selalu bersikap baik terhadap muti'ah. La tahtakiru, ora tau ngino-ngino sapa Halimah, tidak pernah menghina sapa Halimah ha ing muti'ah. Wala tatakabbaru lan ora tau sombong gubedeni menyombongi sapa Halimah, tidak pernah sombong sapa al Halimah alaiha ing atase muti'ah. Dan Halimah ini tidak pernah menghina atau menyombongkan diri di depan muti'ah sang pembantu tadi, enggak pernah. Nah, wa takrahu lan geting sapa benci sapa muti'ah alias pembantu tadi Zubaidah ing Zubaidah. Li'annaha, alasannya kenapa kok enggak suka sama Zubaidah tapi suka sama Halimah. Li'annaha krana sak temene Zubaidah daiman ing dalem selawase iku tusiu gawe Allah sapa Halimah sapa Zubaidah, tusiu gawe elek sapa Zubaidah ilaiha maring muti'ah, wa tu'dzilan nglarakake sapa Zubaidah ha ing muti'ah. Jadi alasannya kenapa kok tidak suka sama Zubaidah, si muti'ah pembantunya tadi, karena dia selalu bikin resek, gitu kira-kira ya. Dia selalu berbuat buruk terhadap muti'ah, sehingga muti'ah ini ya Allah gemes sama yang namanya Zubaidah ini, anaknya majikannya ini. Ila andhoko tumeka yen to rupek apa sodruha dodone muti'ah, walam takdir lan ora kuwasa sapa muti'ah antasbira ing yen to sabar sapa muti'ah ala adiyatiha ing atase oleh nglarani Zubaidah. Jadi saking sumpeknya sudah mentok yang namanya muti'ah pembantu tadi, hatinya sudah tidak kuat menahan lagi, tidak kuat menahan amarahnya, dan juga sudah tidak kuat untuk bersabar. Wis cukuplah di sini, sudah mentok pikirannya
dadanya gak kuat atas perlakuan yang dilakukan oleh Zubaidah yang tidak baik, selalu menyakiti Muti'ah sang pembantu tadi. Maka apa? Fanfasolat mongko mandek, fanfasolat mongko mandek, berhenti, mengundurkan diri, kira-kira begitu. Fanfasolat mongko mandek sopo tadi Muti'ah pembantu tadi. Akhirnya pembantu tadi yang namanya Muti'ah tadi kemudian keluar dari kerjaannya, min syughliha, saking kesibukane Muti'ah. Akhirnya Muti'ah tadi sang pembantu tadi, ya sudahlah kalau begitu mengundurkan diri, ngomong sama orang tuanya Halimah sama Zubaidah, saya tidak kuat lagi, saya mundur dari kerjaan saya. Wa ta'assafat lan menyesal, wa ta'assafat lan menyesal sapa Halimah tu Halimah, wa ummuha lan ibuke Halimah, jiddan kelawan banget, ala khuruji hadhil khotimati, ing atase metune ikilah pembantu alwafiyati, alwafiyati kang nuhoni sapa khotimah, alias yang memenuhi kriteria yang sangat baik ini, minal baiti saking omah. Jadi akhirnya setelah si Muti'ah pembantu tadi keluar mengundurkan diri, sudah tidak kuat dengan perlakuannya Zubaidah, ya Allah, akhirnya Halimah dan ibunya bersedih. Karena apa? Ya orang sebaik itu bisa keluar dari rumah karena disakiti oleh salah satu anggota keluarganya. Siapa? Zubaidah. Wabadahinin lan ing dalem sause mongso, wabadahinin lan ing dalem sause mongso, setelah beberapa waktu istagholat sibuk, istagholat sibuk badalaha haling ganteni khotimah alias Muti'ah, badalah haling ganteni Muti'ah sapa khotimatun pembantu ukhra kang weneh sapa khotimah. Tidak berapa lama akhirnya datang pembantu baru penggantinya Muti'ah, yang sudah bertugas membantu di rumah. Walakinnaha tetapine khotimah ukhra, pembantu pengganti tadi, iku khabithatu tabai, kang kasar atau kang elek wateke, cuman wataknya tidak sebaik yang namanya Muti'ah pembantu baru ini. Khoshinatul akhlaki, kang olo budi pekertine, jadi budi pekertine elek dan sebagainya. Fa'adat mongko nglarakake, menyakiti ing khotimah ukhra sapa Zubaidah tu Zubaidah, ka'adatiha hale kaya kebiasaane Zubaidah. Ternyata Zubaidah ini mendapat pembantu yang baik dia sakiti, mendapat pembantu yang jelek ya ternyata kebiasaannya tidak berubah, dia tetap menyakiti pembantu ini. Nah, fatarotan mongko ing dalam sijine mongso tadribu mukul sapa Zubaidah ing khotimah ukhra tadi. Jadi akhirnya bahkan sampai yang namanya Zubaidah ini berani memukul pembantunya tadi, dipukul sama dia. Watarotan lan ing dalam sijine mongso, sijine ambalan suatu kesempatan, tashtimu misui sapa Zubaidah ing khotimah ukhra, bahkan dipisui juga. Wata besukulan ngidoni sapa Zubaidah ala wajhiha ing atase wajahe khotimah ukhra, bahkan dia juga berani meludahi pembantu ini. Nah, ini sungguh sikap yang sangat buruk yang ditunjukkan oleh Zubaidah. Hatta hakodat hingga dendam sapa al khotimatu pembantu alaiha ing atase Zubaidah. Akhirnya pembantu ini dendam, merasa marah, jengkel sama yang namanya Zubaidah ini, walaupun dia anak tuannya, mangkel ini ternyata si pembantu ini. Fasarokot mongko nyolong sapa khotimah ukhra huliyataha ing perhiasane Zubaidah. Akhirnya saking jengkelnya, dendamnya sama Zubaidah, dicurilah perhiasannya Zubaidah. Wasyarodat lan melayu, melarikan diri sapa khotimah ukhra minal baiti saking omah. Akhirnya dia melarikan diri sambil membawa perhiasan punyanya Zubaidah. Fabakat mongko nangis sapa Zubaidah tu Zubaidah ala dhiyai khulliyatiha
ing atase ilangi perhiasane Zubaidah. Akhirnya dia nangis karena perhiasannya hilang, dicuri oleh pembantunya. Walam yanfa lan ora paring manfaat ha ing Zubaidah apa buka uha nangise Zubaidah. Tangisnya tidak lagi bermanfaat, tidak lagi berguna. Summa aqoba nuli nyekso, bukan menyekso, menghukum, memberikan peringatan maksudnya. Ha ing Zubaidah nuli memberikan sanksi ha ing Zubaidah sapa abuha bapake Zubaidah wa ummuhalan ibuke Zubaidah ikoban kelawan sekso, kelawan hukuman ya, ini bukan sanksi lah gitu, kelawan sanksi syadidan kan banget, dia diberikan sanksi hukuman kehilangan perhiasan, malah sama bapak ibunya dihukum. Kenapa? Ya karena sikapnya tadi yang tidak baik terhadap orang lain. Wa akhiran lain dalam akhirnya tobat sapa Zubaidah min akhlaqiha saking piro-piro budi pekertine Zubaidah as-sayyiati kang ala apa akhlak. Jadi akhirnya lama kelamaan setelah diberikan hukuman oleh bapaknya baru dia bertaubat dan tidak mengulangi perbuatannya lagi. Tapi santri-santri diharapkan tidak usah seperti itu, dihukum terus bertobat, tidak usah dihukum, harus sadar bahwa sikap ini tidak baik. Wahada utawi iki iku wahada utawi iki ikilah perkara yang telah disebutkan tadi iku jazaul binti piwalese anak wadon, balasane anak wadon allati tu'dhi kang nglarakake sapa al bint khadimataha ing pembantune al bint. Ini merupakan balasan bagi orang yang berani menyakiti pembantunya. Maka anak-anak harus betul-betul menghargai dan menghormati pembantu yang telah menolong di rumah. Jangan sampai menyakiti, menghina, misu-misui, naudzubillah min dzalik. Nah, lanjut. Ta'awunul jironi ai hadza ta'awunul jironi utawi iki iku mertelaake tulung menulunge pira-pira tangga, tolong tinolong, saling menolongnya pira-pira tetangga. Jadi pada bab selanjutnya akan dijelaskan tentang tetangga, yaitu saling tolong menolong, tetangga yang saling tolong menolong. Abuki utawi bapak ira wa ummuki lan ibu ira iku yuhibbani demen sapa abuki wa ummuki jironahuma ing tanggane abuki wa ummuki. Bapak ibumu pasti sangat mencintai, menyukai, senang terhadap tetangganya. Wa yuhibbani lan demen sapa karone abuki wa ummiki mingki saking sira antuhibbi ing yen to demen sapa sira him ing jiron aidon hale maneh. Jadi begitu juga orang tua kalian itu suka kalau kalian juga bisa mencintai tetangga-tetangga kalian. Li'annahum karana sak temene jiron iku yuhibbuna demen sapa jiron walidaiki ing wong tuwa loro ira. Karena tetangga-tetanggamu ini juga mencintaimu, menyukai, mencintai, menyayangi kedua orang tuamu. Wa yusaiduna lan padha nulung sapa jiron huma ing walidaika idah taja ing dalem nalikane butuh sapa walidaiki tadi depan ila musaadatin maring pertolongan. Jadi mereka tetangga-tetangga itu juga orang yang memberikan pertolongan, membantu ketika kedua orang tua kalian membutuhkan bantuan. Kalau punya hajatan, siapa yang membantu? Tetangga. Fa ummuki mongko utawi ibu ira tarotan ing dalam sijine waktu iku tastairu nyilih sapa ummuki, meminjam sapa ummuki min jarotiha saking tanggane ummuki ba'dul adawati ing setengahe pira-pira prabot. Bahkan satu kesempatan pun ibumu ya pinjem
perabot-perabot rumah tangga. Kadang-kadang pinjem butuh cetakan buat bikin roti, semisal yang punya kok tetangga, pasti akan meminjam tetangga. Nggak mungkin pinjam saudaranya yang jauh sekali rumahnya. Wajarotuha hale utawi tonggone umuki aidon hale maneh. Begitu juga sebaliknya, tas iku tas tairu wajarotuha hale utawi tonggone umuki aidon hale maneh iku tas tairu nyilih sapa umuki sapa jarotuki dalika ing mengkono-mengkono ba'dul adawat minha saking umuki. Begitu juga kebalikannya, tetanggamu itu juga tastairu dalika minha, jadi meminjam peralatan dari orang tuamu juga. Jadi saling bergantian, tetangga itu saling membantu. Lanjut, kullu insanin utai saben-saben menungso thayyibin kang bagus sapa insan iku yuhibbu bakal demen sapa jiron iku bakal demen sapa kullu insan jironahu ing pira-pira tetanggane kullu insan. Jadi setiap orang yang baik pasti akan menyayangi, mencintai tetangganya. Wahum hale utawi jiron wahum hale utawi jiron iku yuhibuna demen sapa jiron hu ing kullu insan aidon hale maneh. Dan juga tetangga yang baik itu, orang yang baik itu pasti akan disukai oleh tetangganya. Sebaliknya, unduri ningalono sapa sira idza dakhala ing dalem nalikane manjing sapa sarikun maling. Semisal ada pencuri baita insanen ing omahe menungso, fa kaifa mongko hale kaya apa yakti teko sapa jironuhu tetanggane insan liusa itu supaya nulung sapa jironhu ing insan ala qabdi sariki ing atase nyekel maling. Kamu lihat betapa seseorang itu, tetangga itu kalau mengetahui rumah tetangganya dicuri pasti akan langsung membantu menangkapnya. Wa idza ja'alan ing dalem nalikane teko sapa insan min safarin saking lelungan, semisal kok kamu baru datang dari perjalanan awulida utawa den lahirake lahu kedue kulu insan sapa mauludun anak bayi, fakaifa mongko hale kaya apa yakti teko sapa jironuhu pira-pira tetanggane kulu insan ila darihi maring omahe insan alias kulu insan tadi. Bagaimana perlakuan mereka? Kita baru datang, misal baru dari haji, dia datang, terus kita diberikan anugerah berupa anak, tetangga juga datang. Liudhiru supaya ngetokake sapa jiron lahu marang insan kulun tadi kulu insan farohahum ing bungae jiron bikudumihi kelawan tekane kulu insan minas safari saking lelungan. Bahkan kalau baru datang dari perjalanan jauh, datanglah tetangga menjenguk. Kenapa? Saking bahagianya. Wa biwaladihi lan kelawan anake kulu insan al jadidi kang anyar. Jadi kalau punya anak bayi baru lahir, senang juga tetangga ikut berkunjung, senang. Wa idza maridho lan ing dalem nalikane lara sapa insan kulu insan tadi hazinu mongko susah sapa jiron alaihi ing atase insan. Jadi kalau tetangganya tadi sakit semisal pasti tetangga juga bingung. Wajah ulan teko sapa jiron ila baitihi maring omahe insan kulu insan tadi. Jadi orang yang baik tadi pasti akan didatangi oleh tetangganya itu. Yas'aluna hale padha takon sapa jiron hu ing insan an halihi saking tingkai insan saking kulu insan. Jadi ditanya sampean kondisinya bagaimana dan sebagainya. Wa yadauna lan padha ndongaake sapa jiron, mendoakan sapa jiron lahu marang insan bil afiyati kelawan sehat. Jadi pasti tetangga datang itu mendoakan mudah-mudahan kalian sehat. Terutama siapa? Tetangga-tetangga yang baik, tetangga-tetangga yang sopan terhadap tetangganya. Jadi kalau kalian ingin dihormati, dicintai oleh orang lain, maka sekali lagi perbaiki akhlak kalian. Yang belum baik, maka akhlaknya nomor satu yang harus diperbaiki. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.